Ok, yo les gars, yo tout le monde, j'espère que vous allez bien. En tout cas, moi ça va nickel. Aujourd'hui, on se retrouve pour un tout nouveau React. On va se mater l'épisode 4 de la saison 4 de Moi quand je me réincarne en slime, les gars. Le dernier épisode, on avait fini sur Mariah Bell, je crois, c'est comme ça qu'elle s'appelle. Mariah Bell, tout simplement, qui prévoit d'inviter Limul sur euh, elle prévoit d'inviter Libule chez elle pour essayer de l'hypnotiser. On sait très bien que ça fonctionnera pas. Et puis voilà les gars. N'hésitez pas à liker la vidéo, à m'abonner. Oh là là, la fatigue les gars. Je me suis réveillé il y a pas longtemps. À vous abonner à la chaîne, ça me soutient. Tous mes réseaux ils sont en description. On est en live tous les jours, Kick plus Twitch. Et on va commencer les gars. J'aime pas trop parler parce que c'est frustrant pour tout le monde. C'est frustrant pour moi parce que je perds du temps à faire du temps pour regarder l'animé. Et vous, vous faites chier. Pour moi, l'intro, ça doit être rapide as fuck. 赤い流星スカーレットか C'est juste le roi des mondes, Lily. 竜巻となり敵を切り裂け。この映像はあの炎を見て生還した者はいないという青の死神ブルーです吹き荒れろトルネードブレード。マジャなんじゃ師匠最初から光栄が狙いかよくもなんだあれクソスキーよりスケスケなんだい油断したな愚か者め Et il a dit ça, c'est stylé, ça. Comment c'est montré, les gars. Je kiffe de fou. 俺たちから逃げられると思っているのかな。 Ouais. せっかく集めたレアアイテムがコック戦闘終了です。 Non, je jure, le combat est fini. Mariah Bell, c'est vraiment la random niveau final, gros. 雑魚ばかりで少々物足りぬなその通りなのよさ私たちは無敵最強よねあんな奴ら私たちの敵ではないのだおいおい調子に乗るなよ。これも仕事なんだからうんもちろん分かっているともな。でもまあもう一狩り言っときますか。行くのだ。 Eh, vas-y, qu'il faut terroriser des aventuriers. Ouais. チーム緑蘭の一件があって以来俺たちは日々挑戦者狩りもとい特訓をしている。緑蘭がリベンジに来ないとも限らないからな。ダンジョンの運営は申し分なく街中に活気が溢れてきた。正幸は
広告塔として本当に優秀だ。リアルラックの申し子だったらしく、シリーズもののレア装備を早くもコンプリート。Du coup, il l'utilise comme pub parce qu'il a trouvé vraiment des objets rares et du coup, ça intéresse plus de gens. そんな正幸をはじめ挑戦者たちの活躍シーンを編集して放映した結果、挑戦者たちのやる気に火がついたようだ。力を求める者、名声を求める者、挑戦者の中にはかなりの実力者も増えてきた。そんな奴らに立ちふさがる存在が俺たち。見ろよ、出てきたぞ、ダンジョンドミネーター。 Ouais. ゲームには On voit des pralines là. 決してそういうわけじゃないぞ。Arrête de mentir, ça se voit tu kiffes. Même moi j'aurais kiffé frérot, balancer des sorts ultra puissants sur des mecs, sachant qu'ils vont pas crever. J'aurais kiffé aussi. Tous les jours je ferais ça toutes les heures même. もっと手応えのある相手はいないのか。そう焦るなって。ダンジョンの評判が広まれば強い挑戦者もどんどん増えてくるさ。もっと特訓して強くなるのだ。お、リムル様、お戻りになられたのですね。今リムル様に来客がありまして、お呼びに伺うところでした。お、来客？ミリム様もご一緒だったのですね。ちょうどよかったです。ちょうどいい？お邪魔しておりますわ、リムル様。フレイさん。今日はどういったご用件で？いいえ、大した要件では。 Elle est magnifique les gars. ミリム、こんなところ Et に je le dirai 20 fois s'il faut, mais... そういえば、私が出した宿題だけど、終わったのかしら。こいつ仕事をほっぽり出して遊びに来てたな。違うのだ、これには深いわけがあるのだ。そうあなたにつけた見張りがすまきにされて転がっていたのだけれど、納得させられる理由があるのよね。それはリムルたちと。嫌だな。仕事があったなら言ってくれよ。そうと知らず付き合わせてしまってすまんな。Hmm. 言ってくれればよかったのに。お前たちひどいではないか。フレイ、違うのだ。話を聞いてほしいのだ。もちろん聞かせてもらうわ。 Hey, chope-moi par la gorge. お家に帰ってから Oh oui. じっくり。 Oui, oui, attrape-moi contre le mur, frérot. Emmène-moi comme ça aussi. なんとか巻き込まれずにやり過ごせたな。 Eh oui, les gars. しかし素晴らしい連携だったな。過去一だったんじゃない？ Les gars, les sublimes. ところでリムル様、今までどこで何をしてらしたのですか？いや、研究だよ、研究。ダンジョンの挑戦者たちの戦闘スタイルなんかを実地で研究していたんだ。実地。つまりダンジョンで遊び倒しておられたということですか？鋭い。実質で魔導の研究に励むとしよう。私もお供させてもらっちゃおうかな。すまんミリム、このすっとぼけ、自分がされるとめちゃくちゃムカつくな。言い訳する必要はありません。堂々としていれば問題は解決します。 Voilà, どう Raphaël. いうこと？いやー、ここにおられましたか。ミョルマイル。評議会から手紙が届いております。おそらく評議会加盟の可否を決める会議への出席要請ではないかと。なるほどね。そろそろ来る頃だと思っていたよ。 On y est, les gars. と on 言 y い est. ますと、緑蘭は評議会がうちを調べるために起こした偵察じゃないかと思っていたんだ。それでこっちからも調査していたんだよ。で、俺たちが遊んでいる間にラファエル先生が全部やってくれてたんだ Et よ voilà. ね。 Biskin Raphaël. 申し訳ありません。 Force mon beau. ミレム様たちと遊びほうけていたもの C'est と。 exactement ça. いいって。そう見えても仕方ないもんな。 C'est exactement ce qu'il faisait, mais bon. On va rien dire. タイミングよくご Et il joue à quoi? Il joue à quoi, frérot? C'est pas Kazuma, frère. しかし、ラファエル先生がいるとはいえ、
遊びに熱中して他 Kazuma a plus de droits, les gars. Comment se faire incendier de manière gratuite? あら、つい先ほどまで調査をされていたのですよね。では、緑蘭が帰った後は何を調べておられたのですか？Hmm. リムル様。ラファエル先生、問題が解決してないんですけど。怒られて反省すれば問題は解決です。 Ouais. Moi je kiffe. 嘘でしょ。Oh, il y a une musique goofy là. 貨幣の存在は欠かせない。それは穀物を通貨として扱っていた時代からやがて金や銀などの貨幣に変わり、契約や証書でやり取りをする紙幣経済へとなっていく。西側諸国の経済圏でも評議会を通じて各国独自の通貨を用いた紙幣経済へ移行するよう進めていた。重要なのは国力によって為替が変動する環境を生み出すこと。自分たちがルールを作る側に回ること。Vas-y, 確実な勝利は約束されない。 mais la vérité, elle me trigger, les gars. Elle pète tellement plus haut que son cul. Ça me trigger de fou. 各国の価値を決めるのは評議会と五大老の意志。そしてそれを牛耳るのはこの私。 Toujours pas. 支配するのは常に私なのだわ。 T'as 0 à rendre chez toi. Comment il te moque lui là. カウンシル・オブ・ウェストとは Ouais, ジュラの la 大臣に de 周 fou. 辺国 Oh. 家が属する連盟組織である。評議会は国の大小を問わず人類全体に利益をもたらすことを目的としていた。その議題は魔物対策を筆頭として干ばつや疫病、災害への対策など多岐にわたる。そして目下の議題は魔物の国テンペストの評議会加盟の是非についてであった。テンペスト、信用しても良いのでは？そういうが、あの魔王を怒らせたら暴風竜をけしかけてくるのでは？心配いらんよ。所詮虎の意を狩る狐。魔王自身に大した力はないのだろう。それでは、 Il parle comme du どう説明なさるおつもりか？その話とて本当に信じて良いものか？そうですぞ。どこから広まった情報でしたかな？本人がいるのによくそんな話ができるわね。 Hmm. 魔王リムルを知る者として招かれたから出てみたものの、無能が集まるとこうも話が進まないと。 Vraiment. Je ne peux que agréer avec toi. やっていた会議とは大違い。まあ、さすがにあれは例外か。いいですか。魔王リムルはジュラの大森林が自分の領土だと宣言したのです。この意味をおのおの方よく考えられよ。さよう。テンペストができて以降、我らの祖国では魔物による被害が減っておるのです。バカな！キコーラは魔王にたぶらかされておる。相手は魔物の王なのです。まあ、魔王リムルが人に善をなすかどうかなんて。 Là, c'est juste du whipping. Là, c'est juste chacun pour servir ses propres intérêts. Après, en général, c'est ça. Hein, et... それよりも厄介なのは大国の議員たちの方ね。テンペストの評議会入りは私としても都合がいいのだけれど。認めてやればよろしいでしょう。我々の仲間になると申すなら歓迎してやればよい。ただし土産は持参してもらう。 Et voilà, là-bas. Très avant. 争ってもファルムスの二の舞になるだけよな。ただし立場をわきまえてもらわねばならぬ。 Et voilà. 裁縫を守る意志があるのかどうか。それは問題ないでしょう。ミューゼ公爵が失脚した噂をご存知でしょう。魔王リムルの思惑などどうでもよいではありませんか。利用できるかどうか、大事なのはその一点のみ。その通りだ。東の動向も気になる今、
魔王の戦力が味方になるのを拒む理由などあるまい。東ですと？まさか東の帝国が。ロスティア公、それは本当ですか？皆様も知っておろうが、東の帝国ナスカ・ナムリウム・ウルメリア東方連合統一帝国の軍部に動きがある。ここ最近軍事演習が盛んに行われているそうだ。帝国がなぜ今になって？貪欲に数多くの国を飲み込んできた軍事国家ですぞ。もし戦にでもなったら我らはどうなるのです？そうだ、そんなことになったら戦が始まるのか。落ち着かれよ。帝国が動くのは何も今すぐというわけではない。これが落ち着いていられますか？ファルムス王国なき今、我らのような小国は防衛戦を敷くこともままならないのです。ですからこの場で対策を論じようではありませんか。ですがヨハン議員の意見はもっともであろう。少し冷静になりたまえ。意見を一方的にぶつけていては評議会の意味がなかろう。感謝します。ギャバン議員。Le frérot, il a du style. そうすぐに帝国は動かんと思っていてな。Par contre, ça m'a dit une réactu. De toute façon, c'est tous des réacteurs, je pense ici. あの暴風竜がおったからじゃ。それが今では復活しておるではないか。まさかあの邪竜を当てにするとおっしゃるのですか？暴風竜は今魔王リムルに飼いならされておるというのを貴公らはお忘れか？そしてかの御人は評議会への参入を望まれておるのだろう。なんという暴風竜。そんなことが。ギャバン議員の言う通り、東の脅威を前にして我らが意見を戦わせておる場合ではあるまい。魔王リムルが評議会に参加するならば、その武力もまた我らの助けになるであろう。確かに、まずは西側が一丸となるのが先決ですな。もっともな話だ。私はテンペストの参加を推しますわ。私も。確かにテンペストを迎え入れよう。静粛に。ではテンペストの評議会加盟に関する是非について決を取りましょう。賛成の議員はご起立を。賛成多数によりジュラ・テンペスト連邦国を我らの盟友として承認するものとする。当事国であるジュラ・テンペスト連邦国へ招待状を送り、魔王リムルの意思を確認した後、次回の会議を開催するものとする。以上。結局私を呼んだ理由はリムルの存在が怖いだけじゃない。正直に魔王リムルが暴走しないように監視してほしいと頼めばいいのに、帝国まで出しにするなんてとんだ茶番だったわね。もう貴族と関わるのは勘弁したいわ。日向さん。うわ、イングラシアの第一王子。Oh, waouh. 一番厄介な貴族じゃない。Vraiment le pire du pire. 私に何かご用でも。あなたのお時間を少し頂戴したいのですが。Il va déjà chill, gros. よろしいでしょうか。 Le moment où il a apparu à l'écran, frérot, j'avais envie de le cogner, frère. それでお話とは一体。実はあなたにお願いしたいことがあるのです。 Quelques minutes, puis après c'est un service qui demande. を試そうと考えています。 Il est tellement con, frère. 強大な力を持つ魔王とはいえ、評議会に加盟する以上、それなりの義務を負ってもらわねば。 Frérot, t'as aucune aura, t'as aucun pouvoir. T'as... On aurait dit un Gugus. Un Gugus pauvre qui se rend pour un riche, gros. C'est l'impression qu'il me fait. あなたの出番というわけです。相手は魔王ですから、万が一にも暴れられると困ります。あなたには私の警備をお願いしたいのです。なぜでしょう。 Vraiment, pourquoi? それはあなたの強さを認めている。 Non, c'est pas pour ça qu'il demande pourquoi.
神の右手にしてルーク・ジーニアス筆頭騎士であるあなたの強さを。この西側諸国であなたに並ぶ者などいない。魔王リムルと引き分けたという噂まである。そんなあなたが協力してくれれば安全に魔王リムルの本性が暴けるのです。こいつ自分が何を言っているのか分かってて私に話してるのかしら。 Vraiment. それはやめておいた方がいいですわ。あの方は本当に強い。次に戦ったとして私が勝てる保証などないのです。そもそも引き分けたという噂自体意図的に流されたものだけどね。日向殿、エルリック様の前だからとて塩らしい。 Eh vas-y, lui mon gars, c'est tête à claque niveau max. 甘いマスクに惚れてしまうのも無理はないが。お断りします。西方聖教会および新西方王国ルベリオスはテンペストとの相互不可侵条約を結んでおりますので。そしてこれは忠告ですが、魔王リムルを怒らせるのはやめておきなさい。なんだと。この僕に命令するのか。 Mon gars, il est pas, il a aucune aura, aucune dynastie, aucune prestance. Le frérot, c'est, on aurait dit juste un gamin pourri gâté. C'est pas, on aurait dit c'est juste un gamin pourri gâté qui est né dans la noblesse. C'est tout. それは失礼します。 Vraiment la gaoute. Et voilà les menaces. 私は魔王リムルを信頼しておりますので。 Il va quand même le faire, le singe. 偶発的な状況に便乗するだけのずさんな計画なんてたかが知れてるわ。でももしこの話もさっきの会議も誰かが最初から仕組んでいたものだとしたら、さすがにありえない。 Le teaser de fou. J'ai cru que c'était la fin, mais combien de temps? Wesh, 2 minutes les gars. Je jure, le temps il passe tellement vite. Ou... Baratin sur 100, mais vas-y, comme elle est crédule, elle va grailler ce qu'on lui dit. Elle va croire c'est une mission. Elle va croire c'est une mission donnée alors que c'est juste un moyen de se débarrasser d'elle. Trop facile. Heureusement que j'arrive un peu à comprendre le japonais à force de mater des animés, mais... Fan service inutile encore, gros. Oh, le son du truc, j'ai kiffé du coup. Putain, et du coup, prochain épisode... Et vas-y elle, hein, j'en peux plus les gars. Je vous jure qu'elle me saoule les gars. Je regarde beaucoup mon écran à droite les gars pour voir si le son il est pas trop fort etc. Parce que j'ai fait des modifications sur le son. Et je vais être sûr que tout est beau. L'ending il est incroyable, mais vas-y, gâché par cette random gros.
Le premier pas. Punaise, le premier pas, ça laisse énormément d'informations. Déjà, le premier pas, c'est vraiment un sujet qui est... un titre qui est vague, tu vois. L'invitation, ouais, ça va être qu'on parle. Mais là, le premier pas, c'est le premier pas de quoi, en fait? Tu peux faire un premier pas ici, un premier pas là-bas, tu vois. Donc, on sait qu'ils vont au conseil. Donc, le premier pas dans le conseil, le premier pas dans le conseil plus poussé, tu vois. En tout cas, voilà, l'épisode est très cool. On voit que, voilà, là, on est vraiment sur plus du développement politique, etc., les gars. Donc, et voilà, non, franchement, c'est intéressant, en vrai, de voir comment ça évolue. Après, j'aimerais qu'il se passe des choses de temps en temps. Après, c'est très chill en soi à regarder. Donc, moi, il n'y a pas de souci. Je suis pas non plus un fan du combat, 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 tu vois, où perso, voilà, le perso est surcheaté, tu vois, mais avec le perso il soit archi cheat ou archi nul, tu vois. En vrai, je parle en puissance, hein, parce que si on parle de caractère, d'écriture, de comment il agit, là, mon gars, je give up. Si son caractère il pue la merde, tout ça, mais qu'il soit pas puissant ou puissant, j'en ai rien à foutre, en vrai, c'est secondaire, tu vois. Ah bref, n'hésitez pas à me dire ce que vous avez pensé de l'épisode en commentaire, j'avais plus à parler. N'hésitez pas à liker, à vous abonner avec la cloche, ça me soutient les gars. La vidéo devrait sortir aujourd'hui, sachant qu'on est samedi, ça devrait sortir ce soir, normalement. Normalement. Et puis voilà les gars, merci à tous d'avoir regardé, moi je vous fais de gros bisous, prenez soin de vous, bon week-end, à la prochaine, ciao ciao.